ak, ti Diyos Ama, ama nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Hesu Kristo. Abugbugtong anak na ken apo tayo. At imauta ramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayket na itanim. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imuli sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama ama nakabalin amin. Agapunto sa jay nga may mangukum kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamate akmet Espiritu Santo. Patyekmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnano dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Ket addantumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Di na kami met baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka na kami. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, tininggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ama nagbaso, itaken ton oras ni papatay. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, tininggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Ikakasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, tininggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itakin iton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itakin tagnanayon nga wantinggana. Tumuna naragsak ka misteryo, ti panangipakdar, ti itatao ti Apo. Iti may ka ni mabulan, ti sikog ni Elizabeth. Imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel, amapan ti maysa nga ili ti Galilea. Ani amanagan Nazaret. Naibaon ni Gabriel ti maysa naitulag may asawa iti lalaki nga agnagan ti Jose. Ang nagtaod ti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel kini Maria ket kinunana. Kapya kuma ti addaken ka. Agragsak ka tagtaeng ti Apo ken ka ket naindaklan at ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria itiin sa uti anghel. Anya nga tati kay papananday ito'y kinunana iti bagina. Ngem kinuna ni anghel kinkwana. Di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti may sa lalaki, kit panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, mawagan to ti anak ti kangatuan. Pagbalinin to ni Apo Diyos nga ari, akas kini Ari David kapuunan na. Iturayan nanto ti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinan dintog patingga ti pagarian na. Adtuyak nga adipen ti Apo, kinuna ni Maria, maramid ko makanyak, kas insaom, ket pimanaw ti anghel. Pampanunot, Amerisen ti panagbuteng ni Maria, iti panagparang ti anghel. Ngem apaman nabigbig na at isa nga ili na ket naggapo sa dilangit. Linuktan na ti puso na ti plano ti na isingasing ken kwa na. Ket insuko na ti bubukel a kinatao na iti na ijaya ken kwa na. Sidadaan tayo kadiya mang tungpal tinakem ti Diyos akas inaramid ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito'y ti kanen mi ti patinayon ngal daw.
Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami met baybayan ngo manugot iti sulisog. Ket isalakan na kam ket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos ti daken ka. Sikatin kasatan karagiti amin na babae, taning kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itaken ti agnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalen na kantapoy sa infierno. Turong amin nakararwa sa dilangit, nang nangaruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti may kadwa, naragsak ka misteryo, ti isa sa rungkar ni Birhen Santa Maria kin Elizabeth. Iti saan na mabayag, nagrubwat ni Maria kit nagdardaras anapan iti maysa nga ili iti kabantayan, iti Judea. Napan iti balay ni Zacarias kit kinablaawan na ni Elizabeth. Apama na nangig ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth ti Espiritu Santo, sika ti kagasatan kadagiti amin na sa babae, impukaw na. Nagasat ti ubing ipas ngay munto, anyan apan nakapadayaw ko, taumay nak sinarungkaran iti ina ti apo. Tapaman anangig ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo ti ragsak na. When nagasat ka, tamamati ka, amatong paltutin sa uken ka ti apo. Panpanunod, saan ng impang pangruna ni Maria ti bukod na pagimbagan, impang pangruna nakit di dagiti kasapulan ni Elizabeth akasinsin na, tanagdardaras anapan, adda kadi kastoy panangipateg tayo ti pada tayo a tao,
Agsapsapol tayo kadi, ti subalit kanyaman, amaaramid tayo anasaya at itipada tayo a tao. Kabailan tayo kadi, ngay katen ti kinamagin bubukod, kas imparangarang ni Maria. Amami nga das sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldawit to, italdawit. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tineng kasatan karagiti amin na babae, tineng kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itaken tagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalem na kami tapoy sa infierno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Iti may katluan naragsak na misteryo, ti panakaipas nga ni Jesus sa dibilen. Ket idi adada di jay Bethlehem, dimteng ti oras ti panakaipas nga panagpas nga ni Maria. Inyanak na ti naunang anak na alalaki, ket binunyagan na binungon na iti lampin, sana impaidda iti kuluong. Iti awan pagyanan da iti pagdagdagusan. Tida ita pasit ti pagilyan. Adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda ti idi iti away nga agbanbantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada ti maysang anghel ti Apo. Ket sinilnagan na ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da. Ngimkino na ti anghel kadakwada. Di kayag buteng,
Addaak ditoy amang yag kada kayo tinaimbag adamag, apakaragsakan yu. When, da kayo kendagiti amin at tao. Itangal daw, ditoy ili ni David, naipas nga ti mangisalakan ni Kristo nga apo. Da ito'y ti pagilasinan nyo, masarakan yun to ti maysa nga ubing, anabungon iti lampin kin nakaidda iti kulluong. Panpanunot. Napalalo ti kinakurapay ti nasantuan na pamilya da Jose kin Maria, tawan man lapulos ti pakay dagusan na da. Pangipas ngayan ni Maria iti anak na, numan pa'y kasta, nagtalinaid ni Maria kin Jose ana ulimek kin naragsak. Dagidi kadi material bambanag amang timang mangted kada tayo ti pudno a pagragsakan. Itilaing kadi bagi ken biag tayo ditoy lubong ti importante kada tayo. Wenno iparang ipangpangruna tayo ti kararwa ken ti biag nga agnanayon nga inkari ni Apo Jesus. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakin mo dito. Daga ka sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem ti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ngumanugo ti sulisog, isala nakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, no? Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin tun oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itakin nitagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi,
Ispalen na kamtapoy sa dimpyerno. Iturong mo amin na kararwa sa dilangit, nang nangrong nati makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat, anaragsak na misteryo, iti pan nakaidaton ni Jesus, iti templo. Iti dayta tiyempo, adala kay nagan Simeon, ngagnaed ijay Jerusalem. Naimbag kinang managbuteng iti Diyos, ket padpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Adda kenkwana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkwana ti Espiritu Santo, adin tumatay aging gati ti makita na ni Kristo ngayon kari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impandag iti naganak iti ubing a Jesus iti templo, tapno aramiden da kenkwana timbilin ti linteg. Sinakruy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Diyos. Kinunana, ita tinungpal mon ti karim o Apo, palubusam mon to'y adipen mo, tamakita kon dagiti bukod ko amatat, ti panangisalakan mo ngayon sa ganam, iti matang dagiti amin at tattao. May sa silaw, mangipakaam mo kadagiti hentil, iti pagayatam, ket mangyeg iti dayaw iti ili nga Israel. Panpanunot. Nasayaat at uladen ti kinadalos, kinagnanayon, kinabirhen ni Maria. Iti saguday nga mayataday, apakay bigbigan ti puso na, adi natulawan. Naigulo tayo kadi, iti nailubungan kinain, tinailubungan kinaisalasagan, aragsak, ket saan tayo amapnek kadagiti adda kada tayo wenno nadalos kaditi puso tayo na insentro iti Dios akas ti dinatulawan a puso ni Maria. Amami nga das sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ti oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinanggasatan kadagiti amin na babae, tinanggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken ti oras, ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikate na gasatan kadagiti amin na babae, gasatan ti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken to no oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikate na gasatan kadagiti amin na babae, gasatan ti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken to no oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikate na gasatan kadagiti amin na babae, gasatan ti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, itaken to no oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastame, itaken tagnanayon nga wan gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalen na kami ti apoy sa impyerno. Iturong mo amin na kararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasin. Ti may kalima kin maudi naragsak na misteryo, ti panakapukaw kay panakasarak dam ken Jesus. Tinawen na mapandagiti naganak ken ni Jesus ijay Jerusalem, iti fiesta ti Pasko. Idagtawen ni Jesus ti sangapulo ken ketdua, napanda nakifiesta akas kadawyanda. Idi malpasen ti fiesta ket agaw awid dan, nagbati ni Jesus ijay Jerusalem, adi am-amu dagiti naganak ken kuana. In pagarupda nga adda ti bunggoy da, maysa nga aldaw dan, amagmagnay di madlaw da nga awan ni Jesus. Isu a sinapsapul da kadagiti kakabagyan ken gagayem da. Agsipod ta di da masarakan, nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulen da sadyay. Iti may katlungal daw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makitkat-katugaw kadagiti mamaestro ti Hudyo. Agdingdingeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsidaw amin na nakangeg ken kuana gapo kadagiti na insiriban asungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, kinunati inana. Apay ngay naramid mo daytoy kada kami? Kasta unay ti danag mi kini amam, amang birbirok ken ka. Apay aya birbiruken dak, insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo masapul nga daak iti balay ti amak. Ngimdi da naawatan timbaga na kadakwada. Amami nga dat sa dilangit. Panpanunot. Amirisem no kasano ti kina sinapsapol ni Maria ti Apo ti urnos ti panagbiag na dito'y daga. Iti amin ang kapasnekan dito'y abiyag. Ken kadagiti na indaklan abambanag asaritain ti nasantuan na surat. Adda kadi tanabutob tayo kadagiti annong tayo ken kadagiti pakaseknan tayo. Wenno aramaten tayo kadi dagitoy kas gundaway a makabiro ken makisinarak ken Apo Dios babaen ti isusuro tayo. Di pagwadan nga itong ti di natulawan na puso ni Maria. Amami nga das sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanen mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot iti sulisog, isalakan nakamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikati ng kasatan kadagiti amin na babae, tinay kasatan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikati ng kasatan kadagiti amin na babae, tinay kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol, itaken ti oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka,
Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken ti oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tinaynggasatan kadagiti amin na babayi, tinaynggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itakin tagnanayon nga wantinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalan na kamtapoy sa limpyerno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit ng nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati asi, biagsam iken inanamami. Salve sikati kararagan mi, da kami yan napagtalaw ang anak ni Eva. Agpagpakaasi kam ken ka, sumasainek, agsangsangit dito'y daga, apaglulwaan. Ala kumakatalek mi, italyaw mo kadakam dagit amatam, amanangasi. Ket intun malpas daytoy pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus, anang gasatan na bunga ti tiyan mo. O manangaasi, o manakem, o nasamit a Birhen Maria, ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkarin na pumi Hesus Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen iti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami kadagiti gungguna iti gnanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kadi a babaen iti panagpanpanunot mi kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo. Tuladen mi dagiti binaunda, ket magunod mi dagiti karida. Gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Litanya ken Birhen Santa Maria. Apo, Kasyan na kami. Kristo mi. Kasyan na kami. Apo, Kasyan na kami. Heso Kristo. Denggen na kami. Heso Kristo. Denggen na kami. Diyos Ama anay langitan. Timuden na Diyos Anak anang isalakan iti lubong. Kasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kasyan na kami. Nasantuan unay at Trinidad amay may salaeng a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga Ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa a Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Heso Kristo. Ikakaasi na kami. Ina ti na Diyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Inaan na dalos unay. Ikakaasi na kami. Inaan na teppel unay. Ikakaasi na kami. Inaadikat nan ano. Ikakaasi na kami. Inaadikat na tulawan. Ikakaasi na kami. Inangay makulada. Ikakaasi na kami. Inaan na dungo.
Ikakaasin na kami. Inaanakaskas daaw. Ikakaasin na kami. Inati na imbag a patigmaan. Ikakaasin na kami. Inati na maraswa. Ikakaasin na kami. Inati nang isalakan. Ikakaasin na kami. Inati iglesia. Ikakaasin na kami. Birhen anapnuan panunot. Ikakaasin na kami. Birhen na pagtamdan. Ikakaasin na kami. Birhen na daydayawin. Ikakaasin na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasin na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasin na kami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasin na kami. Pagsarmingan ti linte. Ikakaasin na kami. Trono ti sirib. Ikakaasin na kami. Puon ti ragragsakmi. Ikakaasin na kami. Baso an espirituan. Ikakaasin na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasin na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasin na kami. Rosa anay langitan. Ikakaasin na kami. Tore ni David. Ikakaasin na kami. Tore a marfil. Kakaasin na kami. Balay a balitok. Ikakaasin na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasin na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasin na kami. Bit 20 agsapa. Ikakaasin na kami. Piyadag iti masaksakit. Ikakaasin na kami. Taklin dagiti managbaso. Ikakaasin na kami. Liwliwadag iti naladingit. Ikakaasin na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasin na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasin na kami. Reyna anay tao adi namulitan iti basol atawid. Ikakaasin na kami. Reyna anay yuli sa dilangit. Ikakaasin na kami. Reyna ti nasantuan a rosaryo. Ikakaasin na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasin na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasin na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalen na kamaapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indingan na kamaapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasyan na kamaapo. Kararag ka no ti pamilya. Apo Diyos, sikati pagtaudan ti amin na pamilya, dito'y dagaken sa dilangit. Babaen ken Heso Kristo nga anak mo, anay pasngay babaen iti babae, ken Espiritu Santo agubwayan tinadjustan ang nga ayat. Ipaay mo kadi atunggal pamilya dito'y daga, ket agbalin apudno apagtaingan ti ayat ken biag, para iti sumaruno akapututan. Aramide mababaen iti grasyam, maidalan iti umiso amin na panpanunot ken araramid dagiti naasawaan. Agpaay iti pakimpagan ti pamilyada ken ti amin na pampamilya iti sangalubungan. Itdema masarakan dagiti agtutubo iti pamilya tinatipker a panarabay. Akas mayan natop iti dayaw ti tao ken iti panagdakkel da iti kinapudno ken ayat. Ipaay mo ababaen iti ayat a pinapigsa ti grasya at ti sakramento iti matrimonyo. Pasingkidan na tinabilig ngim ti amin na pagkapsutan ken pakasuutan ano daduma. Masapol ang mapadas dagiti pamilya. Babaen iti panangibabaet tinasantuan na pamilya iti Nazaret. Aramide manabunga iti iglesia. Iti sangalubungan na misyon na. Iti pamilya, babaen, iti pamilya. Dawaten mi dagitoy, babaen, ken Kristo nga apumi, isu adalan, pudno ken biag, itagnanayon nga wanting gana. Amen. Ikakaasin na kami, Santa nga ina ti Diyos. May kari kami kadagitin karkarini, upumi sa Kristo. Mangibaon ka, Apo. Itinasingsingpet ngagserbi ti iglesia. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen.